Wel, bore da I chi gyd. Croeso i'r Oedfa. Welcome to the service, those who have translation. Just to check, is everyone able to hear Nigel speaking and everything okay? Great, there we are. Diolch I Nigel am wneud e. Thank you for Nigel's first time translating for us, so pray for him. It's not an easy job, but I'm sure he'll do a great job. Diolch Nigel. Chydig o goeddiadau cyn I ni symud ymlaen te. Yn bennaf, wythnos nesaf mae gyda ni fedydd Dominic a ni'n neud e'n bach yn wahanol. O'n i wedi bwriadu bedyddio fe ar yr afon Tywi, ond mae rhaid poeni bod hwnna ddim y peth glan yn y byd I wneud, so ni wedi penderfynu mynd I traeth amroth yn lle, mae'n eitha rhwydd I gael yna, a hefyd yn bwysig gallwch chi gyrraedd yna a sefyll ar flaen yr llwybr sydd wrth y traeth, a sy'n rhaid I chi fynd ar y tywod o gwbl wedyn, a byddwch chi'n gallu gweld y cyfan, so mae'n rhwydd ac yn saff I unrhyw un, unrhyw oedran I ddod yna a sefyll yna ar y ffrant a edrych I lawr. I ni'n mynd I gwrdd wrth ymyl yn Newyn, os chi'n gallu gweld e fyna, mae hwnna, chi'n cyrraedd lawr at y traeth a chi'n troi i'r chwith, a mae'r Newyn yn dafarn ar y chwith fyna, byddwn ni'n cyfarfod gyferbyn y Newyn. I gwrdd gyda'n gilydd am hanner awr wedi 2, a wedyn byddwn ni'n bedyddio Dominic yn fyna. A just o ran trefn y syliau, mae bach yn wahanol a bach yn gymleth, felly mae ar y wal I chi fyna. Wythnos nesaf felly, mae 3 pheth yn digwydd, so mae Oedfa'r bore am hanner awr wedi 10, bedydd Dominic am hanner awr wedi 2, ac ar ôl hynny wedyn, mae croeso I chi ddod nôl fan hyn, a cael paned gyda'n gilydd ar ôl y bedydd cyn yr Oedfa yn y prynhawn am hanner awr, wedi 4. Ac yn ar syl ar ôl hynny, syl olaf Tachwedd wedyn, bydd yr Oedfa, dim ond un Oedfa fydd, a bydd hwnna nôl yn y capel, a mae Martha a Guillaume yn cael ei bedyddio. Felly Oedfa fedydd ddwyieithog fydd hwnna, a bydd cinio bach I ddilyn yn y festri wedyn. Felly dim ond un Oedfa ar syl yna, am hanner awr wedi 10 nôl yn y capel lle mae'r bedyddfa wrth gwrs. Dyna'r plan yn gyffredinol. Please triwch gael gafel ar hwnna a cofio hwnna yn eich pennau. Ni ddim eisiau bod chi'n methu unrhyw beth na chwaith yn troi lan a bod rhywbeth ddim ar gael I chi. Fel arall wedyn, mae'r blychau Operation Christmas Child ar gael fan hyn I chi os ych chi eisiau cymryd un. Fi wedi gofyn iddyn nhw hala leaflets I fi, dwi dal ddim wedi derbyn o, sori. Ond os ych chi eisiau cymryd un a mynd ar y we, allwch chi printo mas unrhyw bethau chi angen stico arno fe bod ei ferch neu bachgen a pa oedran ac yn y blaen. Felly allwch chi wneud hynny gyd ar y we os ych chi eisiau. Ac yna, os allwch chi ddod yn ôl erbyn dydd Sul nesaf, bydde hwnna'n gret, ond bydd dydd Sul wedyn yn okay hefyd os ych chi'n dymuno. Dyna ni, oni bai am yr coeddiadau arferol sydd wedi bod yn cylchdroi o gwmpas ar y dechrau, sef fod cwrdd gweddi dy Mercher am 6:00, fod y grŵp T am hanner awr wedi 7, a wedyn fod cwrdd gweddi arbennig ar ddydd Sadwrn I weddio am ddyfodol ein adeiladau ni a y syniad o symud I rwle arall. Felly, please, manteisiwch ar y cyfle I ddod ac ymuno gyda ni ym mhob un o'r reina. Iawn, nawn ni weddio a cyflwyno'n gwasanaeth ni'r arglwydd. Dduw dad I ni'n diolch I ti am y fraint o gael dod at ein gilydd yn enw Iesu I da ddoli di, I dy geisio di arglwydd ac I ddwy'n clod I dy enw di. Arglwydd, please, bydd yn y canol, please, arwain ni, please, siarad gyda ni trwy dair. Gad I ni gael golwg o'r newydd o Iesu Grist a hyfrydwch Iesu bore yma os gweli di'n dda. Ni'n gofyn y cyfan yr clod a mawl I ti. Amen. Wel, ni'n mynd I gannu'r emyn cyntaf ar y sgrin ten, yn ei sefyll a cadw yma gyda ymlaen. Mi dafla maich o ddiar fy ngwar wrth deimlo dwyfol oes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth dy groes.
Wel, newn ni weddio gyda'n gilydd, newn ni droi at yr arglwydd. O Dduw, ni'n llawenhau ein bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di eto y bore yma. Ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi paratoi lle i ni, wedi trefnu ffordd i ni i ddod ato ti, yn a thrwy Iesu Grist. Ni'n llawenhau ein bod ni'n gallu treulio amser yn dy gwmni di eto y bore yma. O arglwydd, ni wrth ein bodd yn dod ac yn siarad gyda ti, yn dy glodfori di, yn mawrygu enw Iesu, yn dweud gymaint i ni'n dygaru di. Gymaint wyt ti'n heiddi ein clod ni, arglwydd. Ac ar yr un pryd, ni'n llawenhau wrth i ti siarad gyda ni trwy dy air di. Wrth i ni ddod a bob tro, arglwydd, ni'n troi at air di. Ti'n siarad gyda ni. Ti'n amlygu dy hunan i ni. Dyn ni'n gweld dy air di'n dod yn fyw, arglwydd. Ac felly wrth i ni droi eto bore yma, i ni'n gweddio ysbryd glân, tyrd yn rymus i'n plith ni. Agor i'n llyged ni i'r arglwydd Iesu eto. Neu falle arglwydd am y tro cyntaf i'r rai yma. Arglwydd, os oes rhywun yma sydd ddim eto'n dadnabod i ni'n gweddio mai heddiw fydd y dydd i ti agor eu llyged nhw. Arglwydd, ni'n llawenhau felly, ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd fel dy bobl di, canu mawl i ti, ac arglwydd dod at y air di. Ac arglwydd ni'n gweddio y bydd ein amser ni gyda'n gilydd yn dod ag ogoniant i dy enw mawr di. Y byddwn ni yn ein cynnyll ni, yn ein addoliad ni, arglwydd, yn dwy'n gogoniant i dy enw di. Yn ein tystiolaeth ni yn pwyntio eraill ato ti. Fod pobl yn gwybod lle i'n ffindo ni ar fore dydd Sul. Yn gwybod mai fan hyn fyddwn ni yn addoli ein Duw byw ni. Arglwydd, ni felly yn llawenhau ac yn diolch i ti am gael bod yma. Ac arglwydd yn cydnabod gyda'r dyfrondi ein bod ni yma trwy ras fel y clywson ni wythnos diwetha. Ein bod ni ddim yma oherwydd ein bod ni'n special yn ein hunain, neu oherwydd ein bod ni wedi heiddi cael bod yma, neu bod ni wedi byw bywyd digon da i heiddi cael dod mewn trwy ddrysau capel. Arglwydd ni yma am fod Iesu wedi tosturio tuag ato ni. Am fod Iesu wedi ein hachub ni. Ac felly clod i ti, arglwydd Iesu, am ein hachub ni. Diolch am faddau ein pechodau ni. Diolch am ein gwneud ni'n iawn gyda ti, o Dad. O arglwydd, ni eisiau diolch i ti am bob peth, ond yn bennaf am y groes. Am fod yn barod cymryd ein cosb ni, am ein pechod ni arno ti dy hunan, fel yn bod ni'n cael gwisgo dy gyfiawnder di. O arglwydd, ni'n rhyfeddu eto ar yr efengil, ac arglwydd yn gweddio bydd y rhyfeddod yna byth yn diflannu o'n calonau ni, arglwydd, os gweli di'n dda. Arglwydd, wrth ni feddwl heddi ar Sul y Cofio, arglwydd, ni'n cael yn atgoffa o effaith pechod ar ein byd ni. Fod pobl yn chwennych grym a yn chwennych pwer dros eraill, arglwydd, ac yn fodlon lladd mwyn cael beth maen nhw moyn. Arglwydd, ni'n gweld fod pechod yn arwain at farwolaeth a condemniad, arglwydd. Ni'n gweld fod rhyfel yn beth mor ofnadw, arglwydd. Ac arglwydd, ni yn cofio ac hyd yn oed ni'n gallu cydymdeimlo gyda nhw. Ac arglwydd, ni'n gallu cyfeirio nhw ato ti, yr un sydd wir yn gallu cydymdeimlo gyda nhw, yr un sydd wedi colli ei waed mwyn ein rhyddid ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio y bydd cyfle os bydd rhywun yn gofyn i ni yn ystod yr wythnos yma, neu yn ystod heddi, falle arglwydd, Sul y Cofio, y byddwn ni'n gallu pwyntio pobl at yr un sydd wir yn gallu nid yn unig cydymdeimlo, ond cynnig gobaith yng nghanol marwolaeth, yng nghanol pechod, yr arglwydd Iesu. Arglwydd, ni'n aml yn clywed, clywson ni y rhai oedd yn gwylio'r pêl-drod neithiwr dros ryddid collasant ei gwaed. Ac arglwydd, ni'n gweddio y bydd pobl yn ein dydd ni yn gweld mai
dros ein rhyddid ni, y colles di dy waed di arglwydd Iesu. Dy fod ti wedi colli dy waed mwyn prynu ni'n rhydd. Ac arglwydd fod y farwolaeth yna'n dod â bywyd. Bywyd tragwyddol i rai sydd yn fodlon derbyn, dim ond derbyn. Arglwydd ni'n diolch i ti yng nghanol cofio am farwolaeth allwn ni, a byddwn ni mewn munud arglwydd yn cofio marwolaeth yr arglwydd Iesu. Ond arglwydd ni'n diolch am y gobaith sy'n dod yn sgil hynny. Oherwydd ni'n cofio ei farwolaeth ac yn cyhoeddi ei farwolaeth hyd nes y daw. Ni'n diolch fod marwolaeth ddim yn ddiwedd y stori i'r arglwydd Iesu, fod e wedi atgyfodi a fod e'n awr ar dy ddeheulaw di o dad, a'i fod e'n dod yn ôl i gasglu ei bobl. O arglwydd, clod i ti. Diolch i ti am y gobaith ti'n ei roi i ni. Arglwydd, helpa ni i rannu'r gobaith yna gyda y bobl sydd yn byw o'n cwmpas ni. Yn dangos arglwydd mae pechod ac effaith pechod yn ofnadw, ond mae yna un sydd wedi dod i roi bywyd. Felly arglwydd, atgoffa ni o hynny yn dy air y bore yma os gweli di'n dda, ac agor ein llygad ni eto i wirioneddau dy air di, i'r hyn sydd yn wir yn dy air di. Ac arglwydd, plis, atgoffa ni a delio gyda ni yn ôl ein angen. Dangos i ni'r hyn y dylen ni ei weld sydd ei angen arno ni weld yn y gair y bore yma eto. I ni'n gofyn y cyfan felly ar clod a mawl i ti. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu yr emyn nesaf gyda'n gilydd ar y sgrin. Cyn i ni droi at y gair, a ni'n canu anadla anadl ior, llanw fy mywyd i, fel byddwn nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Ni sefyll gyda'n gilydd. Wel, ni'n mynd i droi eto at Galatiaid 1 te. Ni'n mynd trwy Galatiaid ar hyn o bryd. Bydd y darlleniad ar y sgrin. Gobeithio. A ni'n darllen te Galatiaid 1, 11 i ddiwedd y benod. Rwyf am roi ar ddeall i chwi gyfeillion am yr efengil a bregethwyd gen i fi, nad rhywbeth dynol mohoni. Oherwydd nid ei derbyn fel traddodiad dynol a wneithym, na chael fy nysgu yn ddichwaith trwy ddatguddiad Iesu Grist y cefais hi. Oherwydd fe glywsoch am fy ymarweddiad, neu ffordd o fyw, gynt yn y grefydd Iddewig, i mi fod yn erlyd eglwys Dduw i'r eithaf ac yn ceisio difrodi hi, neu sbwylio hi. Ac i mi gael y blaen fel crefyddwr Iddewig a'r gyfoedion lawer yn fy nghenedl, gan gymaint mwy fy sêl dros draddodiadau fy hynafiaid. Ond dyma Dduw am neilltuodd o groth fy mam ac am galwodd trwy ei ras
yn dewis datguddio ei fab yno fi, mwyn i mi ei bregethu ymhlith y cenhedloedd, ac ar unwaith heb ymgynghori a neb dynol, a heb fynd i fyny i Jerusalem chwaith at y rhai a oedd yn apostolion o'n blaen ni, eithim i ffwrdd i Arabia ac yna dychwelyd i Ddamascus. Wedyn, ar ôl 2 blynedd, mi eithim i fyny i Jerusalem i ymgydnabyddu â Cephas, ac arhosais gydag ef am bythefnos. Ni welais neb arall o'r apostolion ar wahân Iago, brawd yr arglwydd. Ger bron Duw nid celwydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch. Wedyn eithim i diriogaethau Syria a Cilicia. Nid oedd gan y cynulleidfaoedd sydd yng Nghrist yn Jwdea ddim adnabyddiaeth bersonol ohonof. Dim ond ei bod yn clywed rhai'n dweud y mae ein herludiwr gynt y nawr yn pregethu'r ffydd yr oedd yn ceisio ei ddifrodi o'r blaen, ac yr oeddent yn gogoneddu Duw o'm hachos i. Amen. Wel, dyma y thema i ni bore yma te. Dewch i weld beth mae Iesu Grist wedi ei wneud. Beth sydd gyda ni bore yma te yn Galatiaid yw esiampl. Paul yn rhannu ei brofiad, ei stori fe i ni, o beth mae Iesu wedi gwneud yn ei fywyd e. Sut mae Iesu wedi ei drawsnewid e, a wedi dod â rhywun cwbl anisgwyl i berthynas anisgwyl gyda Iesu i ddechrau, ond hefyd i rôl anisgwyl o fod hyd yn oed yn apostol Iesu Grist. A jyst i'n atgoffa ni te, wythnos diwetha, clywson ni am rhan cynta, y benod cynta yn Galatiaid, os chi'n cofio, oedd e'n dweud bod nhw wedi gwyro oddi wrth yr Efengyl. Chi'n cofio, oedd nhw wedi mynd off track chydig bach, wedi cael ei dylanwadu gan bobl oedd yn dweud Efengyl plus rhywbeth arall. Efengyl a rhywbeth arall. Wel, oedd Paul yn dweud, na, dim ond yr Efengyl chi wedi dewis, ac wedi credu ynddo, a hefyd dim ond Efengyl o ras yw hi. Nid Efengyl gweithredoedd, nid Efengyl gras plus gweithredoedd, ond Efengyl gras yn unig. Chi dim ond yn gallu derbyn Iesu. A gafon ni'n hannog a'n herio, wythnos diwetha te, i gredu'r Efengyl a'i dderbyn e fel mae e. Yn ail i bregethu yr Efengyl fel nathon ni i dderbyn yr Efengyl, ac yna i blesio Duw ac nid plesio dynion. Felly dyna oedd yr her i ni o'r darn cyntaf. Heddi te, ni'n symud ymlaen i'r ail ddarn ac yn edrych chydig bach yn wahanol nawr te, achos mae Paul yn sydyn yn dechrau sôn am i stori fe. A mae'n mewn ffordd yn amddiffyn ei hunan. Achos bod nhw, os chi'n cofio, oedd pobl wedi dechrau dweud pethau fel, peidiwch â gwrando ar Paul, dyw e ddim yn apostol go iawn, does dim awdurdod gyda fe, dyw e ddim yn un y dylech chi wrando arno, oedd e ddim yn un o'r 12, yn un o'r apostolion, ond mae'n galw hynny'n yn apostol, sy'n hawl dy fe i neu hynny. Gwrandewch ar Pedr. Os chi'n cofio wrthnos diwetha, Pedr oedd yr un oedd wedi wneud camgymeriad, wedi pechu, wedi cilio oddi wrth y cenhedloedd, wedi stopo bwyta gyda nhw, wedi stopo ymwneud gyda nhw. Ond dylai fe ddim wedi gwneud hynny. Felly mae Paul yn teimlo bod fel boxer wedi cael ei gornelu, mae mewn cornel, a mae wedi bocso'i ffordd mas gyda y gwirionedd, gyda ei hanes gyda amddiffyn ei hunan, gyda gair Duw. Mae wedi esbonio i'r bobl yn union sut mae Duw wedi alw fe, a sut mae Duw wedi ei gomisiynu fe i fod yn apostol i'r bobl. A pam dylsen nhw wrando ar Paul hyd yn oed. A mae hwnna'n beth mawr i wneud nag yw e. Felly, 2 beth yn mynd i edrych ar. Yn gyntaf, Paul, y Cristion ac apostol anisgwyl, mwyaf anisgwyl erioed gallech chi ddweud. Ac yn ail, mae'r arglwydd yn cael ei ogoneddu trwy Paul. Yn gyntaf te, Paul, y Cristion ac apostol anisgwyl. Pam fod e mor anisgwyl fod Paul yn Gristion? A dyma beth mae'n dweud, os edrychwch chi yn eich Beiblau, adnod 11 ymlaen at 16 mewn gwirionedd, mae gyd yn esbonio, edrychwch, dyma pwy o'n i arfer bod. O'n i'n berson cwbl wahanol i'r person ydw i nawr. O'n i y peth pella i ffwrdd o Gristion allwch chi ddychmygu.
o'n i'n Phariseiad. A dyma beth oedd e'n pwyntio mas iddyn nhw. Oedd e y person lleia tebygol o fod yn Gristion. Y person mwyaf anisgwyl sydd wedi dod yn Gristion. Falle erioed trwy hanes. Dyma'r boi oedd yn casau Cristnogion. Dyma'r boi oedd yn casau dilynwyr Iesu yn enwedig y cenhedloedd. Yn enwedig pobl oedd ddim yn Iddewon. I job oedd mynd ar ôl a lladd Cristnogion. Na beth oedd ei mission mewn bywyd. Na beth oedd e'n bwriadu wneud. Dyna ei gynllun e. Oedd hwnna'n rhywbeth, dod yn Gristion ddim yn rhywbeth oedd wedi etifeddu, mae'n dweud wrthyn ni, neu rhywbeth oedd wedi dysgu, neu esiampl i rieni, oherwydd y pethau yna oedd wedi arwain ei fod yr Phariseiad oedd e. Y person yma oedd yn casau Cristnogion. Oedd e'n gweld Cristnogion fel bygythiad i pwy oedd Paul, pwy oedd y dyn yma oedd yn Iddew ac yn Phariseiad. A felly, yn sydyn, mae rhywbeth yn newid yn y boi yma. Mae rhywbeth yn newid yn llwyr. A beth yw'r peth yna? Wel, dod wyneb yn wyneb gyda Iesu Grist. Cael profiad o reality Iesu Grist. Yn sydyn, dyw e ddim yn mynd ar ôl bobl ac yn meddwl, mae eisiau fi ladd rhain achos maen nhw'n dweud celwydd am y dyn yma, maen nhw'n honni fod yn Meseia, oherwydd mae wedi gweld y Meseia ei hunan. Mae wedi profi fod y Meseia yn wir. Chi'n cofio, fi'n siŵr, troedigaeth Paul, pan oedd e ar geffyl ac yn cael ei ddathlu gan Iesu Grist, a bod Iesu'n siarad gyda ge. Dweud, pam wyt ti'n fy erlyd i? Yn sydyn, mae bobl yn gweld, dyw e ddim wedi newid hobi, dyw e ddim yn fater o just, fel petai chi'n penderfynu chwarae rygbi yn lle chwarae pêl-drod, bod chi'n fancy change bach o fod yn Phariseiad i fod yn Gristion. Na, mae Paul yn gyfan gwbl wedi cael ei drawsnewid. O un extrem i'r llall. O gysau Cristnogion i fod yn un o'r Cristnogion yna sydd yn cael ei erlyd gan bobl. Na chi drawsnewidiad. Oedd pobl nawr yn cysau Paul y Cristion. Mae wedi cael ei drawsnewid yn llwyr. Mae'n dweud yn y darlleniad fod Paul yr un mwyaf selog, yn fwy selog, probably yn bod yn eitha modest fan hyn hefyd, yn dweud o'n i'n fwy selog na'r rhan fwyaf. Byddwn i'n gweud mwy selog na neb. Y boi mwyaf selog, llawn sel, extreme. Ar dan dros traddodiad. Cadw'r traddodiad, cadw'r gyfraith. Na beth oedd Paul ynglyn â. Yr Iddew gorau, rheole. A nawr, mae wedi cyfarfod Iesu a mae popeth wedi newid. Beth yw pwynt yna gyd te? Wel, mae Paul yn dweud, mae pwynt hynny gyd i ddarlunio i ni, nid rhywbeth ddynol yw'r Efengyl. Nid rhywbeth logic yw e, neu rhywbeth sydd jyst yn digwydd bod, dod mewn i'ch ymenydd chi a mae'n newid pwy ydych chi. Na. Mae hwn yn brofiad o Iesu Grist. Profi Iesu, reality Iesu yn eich bywyd chi. Nid rhywbeth ddynol yw'r Efengyl, rhywbeth ysbrydol yw e. Mae eisiau profi bod Iesu'n wir. A mae'r un peth yn wir heddi, wrth gwrs. A mae'r un esiamplau gyda ni yn eglwysu ni heddi. Mae'n eglwysu ni yn llawn o bobl fel Paul a ddim fel Paul mewn sawl ffordd. Ond mae'r un reality yn wir. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, mae yna rai pobl yn eglwys ni sydd oedd arfer bod yn atheists. Dim credu'n Iesu. Mewn gwirionedd, oedd rai pobl yn ein capel i arfer chwerthin ar Gristnogion. A nawr, maen nhw wedi profi reality Iesu Grist. Profi fod Iesu'n wir. Dod wyneb yn wyneb â Iesu. Nid yn llythrenol wyneb yn wyneb, ond trwy ffydd. A mae yna rai ohono ni sydd wedi cael ein magu yn sŵn yr Efengyl. Ond nid y traddodiad yna, nid y dysgeidiaeth yna sydd wedi dod yn ei gredu'r Efengyl chwaith. Yr un peth sydd wedi digwydd i ni. Ni hefyd wedi gorfod sylweddoli ar ryw bwynt allai ddim dod yn Gristion ar gefn mam a dad, neu ar gefn yr wybodaeth sydd gen i. Mae rhaid i fi ddod fy hunan. Mae rhaid i fi brofi Iesu fy hunan. A felly mae'r un reality yn wir i bob un sydd wedi dod yn Gristion. I ni ddim yn dod trwy draddodiad neu unrhyw beth arall. I ni'n gallu dod o sawl extrem gwahanol, ond i ni'n dod yn yr un ffordd trwy wynebu reality Iesu Grist, dod i adnabod Iesu
sylweddoli fod e'n real, fod e'n siarad gyda ni, fod e'n siarad yn ein calonau ni. A dyna mae Paul yn ei amlygu ni fan hyn. Tybed ydych chi wedi profi hynny eich hunain? Fod Iesu yn real, fod e'n fyw, fod e'n siarad heddi gyda chi a fi. A mae rhaid i bob un ddod fel yna. Mae rhaid i bob un ddod trwy ffydd i adnabyddiaeth o Iesu. Fel yn ni'n dweud, os dim eisiau bod ni gyd yn dod ar gefn ceffyl a bod ni'n cael ein dallu a bod Ken yn dod ar ein llygyd ni. Ond mae eisiau bod ni gyd yn dod ac yn profi reality person Iesu yn ymwneud â ni, yn siarad gyda ni. A mae 2 gwestiwn gen i fan hyn te. Yn gyntaf, wyt ti wedi profi y reality yna? Reality Iesu'n dy fywyd di? Mae Paul eisiau atgoffa y Cristnogion yn Galatia trwy rannu y hanes. Edrychwch, dwi ddim wedi dod yn Gristion trwy just derbyn rhyw set o reolau neu trwy draddodiad neu rhywbeth teuluol. Fi wedi dod oherwydd fod Iesu wedi amlygu ei hunan i fi. Ond mae'r un peth yn wir heddi. Mae e'n amlygu ei hunan i ni. Mae eisiau iddo fe wneud hynny. Ac os nag ydych chi'n siŵr ydy hynny wedi digwydd, chi'n gwybod, allwch chi weddio arglwydd dangos dy hunan i fi. Arglwydd amlygad dy hunan i fi. Gad i fi weld pwy wyt ti. Siarad â fi arglwydd Iesu. Gofynnwch iddo fe. Ac yn ail, cwestiwn arall. Wyt ti'n rhoi dy obaith yn Iesu i achub rhagor o bobl? Be fi'n golygu gan hynny? Wel, mae Paul yn dweud wrthyn ni yn glir iawn ag yw e. Dyw e ddim wedi dod yn Gristion trwy wybodaeth neu draddodiad neu unrhyw beth, ond am datguddiad o Iesu Grist. A felly mae'r un peth yn wir i ni. Be sy'n mynd i achosi bobl gael ei achub yng Nghyfyrddin? Ein ffrindiau ni, ein teuluoedd ni, ein cydweithwyr ni. Wel, dim ond un peth, dim ond un person, Iesu Grist. A chyma mae'n her real iawn, oherwydd, enghraifft fel Cristion sydd â phlant. Mae yna demtasiwn wastod i roi pwysau ar eich hunan i feddwl, wel, mae eisiau bod fi yn dysgu fy mhlant ddigon fel bod nhw'n dod yn Gristion. Neu falle i chi, mae eisiau bod fi'n efengylu digon mwyn i rywun ddod yn Gristion, neu bod yn esiampl digon da, beth bynnag yw e. A dyma ni'r temtasiwn i ni fel Cristnogion i fod yn legalistic. I feddwl, dim ond i fi wneud digon. Mae'r pethau yna i gyd yn dda. Mae'n dda bod yn esiampl, mae'n dda i dystiolaethu bobl ac i efengylu, mae'n dda i ddysgu'ch plant. Gwirioneddau'r gair, peidiwch anghamddeall chi. Ond cofiwch ar yr un pryd, nid dyna sydd yn achub. Iesu sydd yn achub. Trwy ras, trwy ysbryd. A felly ni'n pwyso ar yr ysbryd i wneud y gwaith. I ni'n gofyn ysbryd tyrd yn rymus, llanw, galonau, ein plant ni, ein cymdogion ni, ein teuluoedd ni, ein cydweithwyr ni, pwy bynnag yw nhw, ein ffrindiau ni. Wrth i ni, rannu gyda nhw, wrth gwrs. Ond cofiwch mai fe sy'n wneud y gwaith. Fi wedi defnyddio'r esiampl yma'r blaen, fi'n siŵr. Yn aml ni'n gallu teimlo'r pwysau yna. Ond mae fel pan o'n i'n fach, o'n i'n cael gyrru'r car. Be mae hwnna'n golygu mewn gwirionedd, oedden ni'n cael iste ar lun dad. Fe oedd yn gyrru'r car, fe oedd yn rheoli popeth. Just rhyw ganllath bant o'r tŷ. Oedd trac fferm gyda ni, so o'n i'n cael iste ar lun fy nhad a gyrru'r car. O'n i ddim yn gyrru'r car, o'n i'n methu cyrraedd y pedalau, o'n i'n methu wir lliwio'r car, oedd e'n rhydrwm. Ond o'n i'n cael teimlo fel bod fi'n rhan ohono fe. Ac i raddau, o'n i'n rhan ohono fe. Ond dad oedd wrth y lliw, wrth gwrs. Yr un peth yn wir gyda'r efengyl. Ein tad nefol ni sydd wrth y lliw. Fe sy'n rheoli, fe sy'n neud y gwaith. I ni yn cael bod yn rhan ohono fe trwy ras. Nawn ni mlaen. Felly mae Paul yn dweud, gallwch chi gredu bod fi'n Gristion oherwydd mae'n amlwg mae dim ond Iesu fydde wedi gallu newid fy mywyd i yn y fath ffordd. Edrychwch pa mor annisgwyl yw e. Edrychwch pa mor rhyfeddol yw'r trawsnewidiad yn y mywyd i. Ond yn ail, mae hefyd yn dweud, gallwch chi gredu bod fi'n apostol. Oherwydd edrychwch sut mae Iesu wedi achub fi, ond pwy wedi galw fi i dystiolaethu iddyn nhw. Chi'n cofio beth o'n i'n dweud? Oedd e'n cysau y cenhedloedd. Oedd e'n iddew, i'r carn. Y cwbl oedd e'n poeni am oedd iddewiaeth. A pwy mae Duw wedi galw Paul i dystiolaethu iddyn nhw? Y cenhedloedd, y gelyn, y rhai oedd e'n cysau. Oedd Cristnogion yn
petrified o Paul. O'n nhw mor ofnus ohono fe, o'n nhw ddim eisiau dod yn agos ato fe. A dyma'r dyn mae Iesu'n penderfynu achub a'i galw at y cenhedloedd. Mae rhaid i chi just dweud weithiau, you can't make this stuff up. Achos dyw e ddim yn ei sens. Pam dewis y dyn yma? Wel, yn amlwg, allwn ni edrych yn ôl nawr a gweld mae wedi defnyddio y dyn yma. Paul, mae wedi dewis y dyn yma, mae wedi achub a gyrru'r dyn yma at y cenhedloedd, fel bod e'n gallu dangos dim ond o Iesu yw hwn. Allwch chi ddim dweud bod hwn yn rhywbeth normal. Mae rhaid mae Iesu sydd wedi gwneud gwaith yng nghalon Paul. Chi'n gwybod, Cristnogion ar y pryd just ddim yn gallu credu fod Paul wedi cael ei achub. Ond nhw'n methu credu'r peth. Chi'n cofio hanes trwydigaeth Paul ac Ananias, chi'n cofio? Nhw'n methu credu'r peth. Dim y Paul yna, achos mae e'n casau Cristnogion. Mae'n casau cenhedloedd. Ond beth i ni'n sylwi te yw weld bod Iesu'n gallu gwneud pethau rhyfeddol. Bod Iesu'n gallu meddalu y galon fwyaf caled. Bod Iesu'n gallu trawsnewid y person, y gelyn pennaf. A nawr mae e'n rhan o'r tîm. Mae fel os bydde rhywun o'r Ospreys yn dod yn scarlet. Mae'n fwy extreme na hynny hyd yn oed. Ac yn sydyn nawr, maen nhw'n number one fan y Scarlets. Dychmygwch, chi esiampl o pa mor dda fydde'r Scarlets. Ond fan hyn te ni'n gweld, gymaint gwell yw e. Mae'r gelyn wedi dod yn number one fan Iesu Grist. A nawr mae'n adlewyrchu y byd. Edrychwch pa mor rhyfeddol yw Iesu te, os mae'n gallu gwneud y fath waith yng nghalon rhywun fel Paul. A felly, mae'n amlwg iawn, mae dim ond yr arglwydd wedi gallu gwneud y fath beth. Galw rhywun. A nid yn unig achub Paul te. Mae'n un peth i achub Paul, mae hwnna'n amazing. Ond wedyn bod e wedi gyrru Paul i fod yn dist i'r gelyn, i'r cenhedloedd. Mae hwnna'n gam arall, nag yw e? A mae'n dangos i ni, dim ond Iesu fydde'n gallu gwneud hynny. Be mae Duw yn neud fan hyn? Mae'n gorfodi Paul i lyncu falchder e. Mae'n gorfodi Paul i adael i draddodiad e, i roi'r cyfan oedd e'n ymfalchio ynddo cyn Iesu a dilyn yr arglwydd Iesu. A dim ond yr arglwydd Iesu. Cyhoeddi Crist nawr yw gyn elynion e. Mae'n anhygoel. Dim ond Iesu sy'n gallu gwneud y math yna o beth. A mae Paul yn esbonio ni bod rhywbeth anarferol wedi digwydd yn ei hanes yn enwedig. Oherwydd fod Crist ei hunan wedi, nid yn unig i achub e, ond wedi datguddio pethau iddo fe, sydd ddim fel arfer yn digwydd. Pan oedd rhywun yn dod yn Gristion fel arfer yn yr adeg yma, ac edrychwch ar actau i weld hyn yn digwydd, beth o'n nhw'n wneud oedd nhw'n dod yn Gristion, clywed rhywbeth o'r Efengil, credu yn yr Efengil, wedi mynd i Jerusalem. A wedyn byddai'r apostolion yn llanw nhw mewn ar beth oedd angen iddyn nhw wybod, sut oedd nhw i fod i fyw a beth oedd nhw fod wneud. Ond yn achlysur Paul, mae e chydig bach wahanol. A dyma mae'n dweud fan hyn wrthyn ni. Be mae'n dweud yw, edrychwch ar adnod 15 i 19. Be mae'n dweud wrthyn ni yw fod Paul wedi mynd i ffwrdd am 2 mlynedd. Ddim wedi mynd i Jerusalem, mae'n ei pwynt o ddweud, heb fynd i fyny i Jerusalem chwaith, at yr hoedd yn apostolion yn blaen, eithim i ffwrdd i Arabia ac yn y dychwelyd i Ddamascus. Wedyn ar ôl 2 blynedd, eithim i Jerusalem. Mae Duw wedi gwneud rhyw waith arbennig iawn yng nghalon Paul o ddatguddio yr Efengil a pethau eraill iddo fe. Dyma sy'n gwneud Paul yn apostol. Bod e wedi cael datguddiad arbennig iawn. A dyna pam mae geiriau Paul yn y Beibl. Yn eiriau Duw, yn eiriau sanctaeth. A felly mae'n wahanol. Mae Paul yn dweud ei hunan. Dyma pam dylech chi wrando arno fi a ddim y criw enweidiad yna. Y bobl yna yn dweud nonsens. Gwrandewch arno fi achos Duw sydd wedi datguddio y pethau yma i fi. Dwi ddim yn dweud nhw yn fawdurdod fy hunan, dwi'n dweud nhw yn ôl beth mae Duw wedi dweud wrtho i. A falle bod chi'n meddwl, iawn, gret Aron, ond beth yw hwnna i wneud â fi? Wel, y pwynt dwi'n ei wneud yw dyna pam mae e yn y Beibl. Dyna pam mae geiriau'r apostolion yn y Beibl. Dyna pam i ni'n credu fe. Oherwydd fod ni'n credu fod Duw wedi datguddio rhywbeth arbennig i Paul i'w ddatguddio i ni.
A felly mae'n bwysig bod ni'n gwrando arno fe ac yn ei ddilyn fel gair Duw gyda'r un awdurdod a sydd gyda geiriau Iesu Grist hyd yn oed yn y Beibl. Maen nhw gyd yn eiriau Duw wedi'i llefaru i ni. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu gweld hynny. A peth arall mae hwn yn dysgu ni fi'n credu yw grym Iesu Grist i wneud pethau anhygoel bydden ni byth yn disgwyl. Fel datguddio pethau i'r person heb help unrhyw un arall. Mae Paul wedi cael gwybod popeth mae angen gwybod a sneb wedi llanw mewn y gaps iddo fe. Neb o gwbl. Dyna be mae'n dweud fan hyn. Nes i nôl i Arabia ac yna nôl i Damascus a nath neb arall dweud unrhyw beth wrthai. Ac eto fi'n adnabod yr arglwydd ac yn dilyn yr arglwydd. Mae hwnna'n gysur i ni fi'n credu. Achos ar adegau eto ni'n gallu teimlo pwysau'r cyfrifoldeb yna i wneud disgyblion. A sylwch, os dim angen help neb ar Dduw, mae'n gallu llanw mewn y gaps i gyd ei hynna os mae moyn. Ond ein braint ni yw bod e'n dewis defnyddio pobl fel chi a fi i wneud disgyblion, i lanw'r gaps. Gan amla mae e'n defnyddio ni. Ond cofiwch eto, dyw e ddim yn dibynnu arno chi a fi. Mae'n dibynnu ar yr arglwydd, fe sydd yn gwneud y gwaith yna, nid ni. Felly os ych chi yn teimlo, cael eich llethu falle, neu'n anobeithio wrth feddwl am y dasg o bregethu Crist a gwneud disgyblion i bobl, cofiwch mae Iesu sydd wrth y lliw. Cofiwch mae fe sydd yn rheoli. A fe sydd hefyd yn mynd i'ch nerthu chi i wneud beth bynnag mynd i'ch galw chi i wneud hefyd. Ac yn ola te, yr ail bwynt ac yn sydyn iawn. Mae'r arglwydd yn cael ei ogonefu trwy Paul. Edrychwch ar adnod 15 ac 16. Dyma mae'n dweud, ond dyma Dduw am neilltuodd o groth fy mam ac am galwodd trwy ei ras yn dewis datguddio ei fab yno fi. Sa'n gwybod chi'n teimlo, ydy gramadeg Paul chdi bach yn od fan hyn? Dewis datguddio ei fab yno fi. Dwi hwnna'n bach yn od yn jarring yn eich clust chi? Dwi wrth y modd gyda'r geiriau yma oherwydd nid damwain yw bod e'n defnyddio'r geiriau yna o gwbl. Os edrychwch chi ar fersiynau eraill, ieithoedd eraill, byddwch chi'n ffindio'r un peth. Mae Paul wedi mynd o fod yn un oedd yn erbyn Crist, yn elyn i Crist, i nawr yn fod yn un mae Duw yn datguddio Iesu ynddo fe. Nid yn datguddio iddo fe, ond datguddio ynddo fe. Mae hwnna'n wahanol. Be mae hwnna'n golygu te? Wel, mae'r ffaith bod Crist wedi cael ei ddatguddio i Paul yn golygu mae llyged Paul os hoffech chi wedi cael ei agor i reality o pwy yw Iesu. Ond mae'n wahanol i ddweud fod Iesu Grist wedi cael ei ddatguddio yn Paul. Mae Paul nawr wedi dod yn rhyw fath o lamp neu'n ddrych i ddatguddio Iesu i bobl eraill. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. So nid jyst fod llyged Paul wedi cael ei agor i pwy yw Iesu, ond oherwydd hynny mae'r goleuni fel petai adnabyddiaeth o Grist wedi dod trwy lyged Paul i ddrych calon Paul os hoffech chi, a mae'n disgleirio mas o Paul nawr i bobl eraill. Mae wedi dod yn ddrych neu'n lamp i ogoniant Iesu Grist i ddisgleirio i bobl eraill. Chi amazing? Wrth i Iesu ddatguddio ei hunan i Paul, canlyniad hwnna yw bod e nawr yn datguddio Iesu yn Paul. A mae'r un peth yn wir i chi a fi. Mae chydig bach fel gweld lluniau adnabyddus. Fi'n rhoi lluniau lan. Nawr, pwy sy'n gwybod pwy yw hwnna i ddechrau hwnna? Plant, chi'n gwybod? Da iawn, Mona Lisa. Os byddwn ni'n gofyn i chi, beth sy'n arbennig am hwnna? Beth i chi'n meddwl am pan ych chi'n edrych ar y llun yna? Beth sy'n dod i'ch meddwl i chi? Gwyn i weld os mae'n theori fi'n iawn. Dwedwch beth sy'n dod i'ch meddwl chi? Unrhyw beth chi moyn? No wrong answer. Paris, right, yeah. Da Vinci, na ddiddorol. Da Vinci. Pam bod ti'n meddwl am Da Vinci pan ti'n edrych Mona Lisa yw na? Pam chi'n meddwl am Da Vinci? Oherwydd mae'r llun gyda stamp y creawdwr arno fe. Mae'n pwyntio ni at y creawdwr. Yr un sydd wedi dylunio'r llun, creu y llun. Mae'n arall y fi, swper ola, yr un peth eto. Chi'n edrych ar y llun,
Yn syth, fi'n meddwl, Leonardo da Vinci. Classic Leonardo da Vinci. Chi'n edrych ar y steil, chi'n meddwl, da Vinci. Mae'n nodweddiadol, nag yw e? A dyna sydd yn wir wrth edrych ar Gristnogion hefyd. Chi'n edrych ar Gristnogion, fel Paul, chi'n edrych ar eu profiad nhw, chi'n edrych ar eu hanes nhw, chi'n meddwl mae'r dyn yma di mynd o gysau Cristnogion i fod yn un o'r Cristnogion, dyna'r brushstrokes, os licwch chi, a chi'n meddwl, Iesu Grist. Classic Iesu Grist. Mae'n amlwg mae Iesu Grist sydd wrthi. Fe sydd yn peintio fan hyn, yn darlunio ac yn gweithio y mywyd y bobl yma. A felly mae stamp Iesu Grist nawr ar fywyd, neu llofnod os licwch chi, Iesu Grist ar fywyd Paul. A mae pobl yn edrych ar ei fywyd a maen nhw'n meddwl, Iesu Grist. Fe sydd wedi gwneud rhywbeth y mywyd Paul fyna. A beth sy'n rhyfeddol yw bod hynny'n yn amlwg yn gweithio. Os edrychwch chi ar adnod 23 a 24, dyma mae'n gorffen y benod gyda. Ac yma ein herludwyr gynt yn awr yn pregethu'r ffydd yr oedd yn ceisio i ddifrodi o'r blaen. Ac yr oeddent yn gogoneddu Duw o'm hachos i. Oedd y boi yna oedd arfer trio lladd ni nawr yn un ohono ni. Neu hyd yn oed y rhai oedd yn edrych o'r tu fas fel yn achos yma, yn dweud, yn clicio ac yn y blaen, mae'r boi yna oedd arfer lladd Cristnogion nawr yn un ohonyn nhw. Mae stamp Iesu Grist ar ei fywyd e. Mae e nawr yn adlewyrchu rhywbeth o waith yr arglwydd Iesu yn ei galon e. Sut allwn ni gymhwyso hyn te? Wel, yn gyntaf, mae Iesu wedi datguddio ei hunan i ti. Trwy ras, os wyt ti'n Gristion, cofia hynny i ddechrau. Cofia fod e'n gweithio yno ti, ond hefyd trwy ti, trwy natur. Mae'r efengyl yn gorfodi i ni felly, fel o'n i'n dweud, os yw wedi datguddio Iesu i Paul, mae hefyd yn datguddio Iesu trwy Paul. Mae'r un peth yn wir i ni. Mae hwnna'n bwysig iawn. Felly, bod eraill yn gweld y stamp Iesu Grist yno ni ac arno ni. Dim ond i ni wisgo'r stamp yn falch, dangos i bobl pwy ydyn ni oherwydd Iesu Grist. Bydd rhai fi'n siŵr yn gweld rhywfaint o'r gêm nes ymlaen. Pan mae pobl sy'n chwarae rygbi'n canu'r anthem, sut maen nhw'n canu a beth yw i ymddygiad nhw rhywbeth fel hyn fi'n credu. Credu bod yna'n deg i ddweud. Dyn nhw'n sicr ddim yn cuddio eu bathodyn nhw, neu'n rhyw fath o canu'n dawel a crawtio lawr a cuddio pwy ydyn nhw. Na, maen nhw'n falch, maen nhw'n ymfalchio bod nhw'n cael cynrychioli eu gwlad nhw. O'r un peth i ni te. I ni'n cael ymfalchio fod stamp Iesu Grist arno ni. Iesu Grist a'i groes yw ein bathodyn ni i ni'n gwisgo. Ydyn ni'n gwisgo fe'n falch? Ydyn ni'n ymfalchio yn Iesu Grist a'i groes a dim byd arall? Hwna dylen ni fod yn bloeddio canu amdano. Dyna yw pwy i ni yn cynrychioli. Dyna pwy sy'n cael ei ddatguddio yno ni, dim ond i ni fod yn ifydd a dangos y stamp yn glir. Felly, yn gyntaf, bod yn falch o'r hyn mae'r arglwydd wedi wneud yno ni a dangos, fel mae Paul yn wneud yn y darn. Dyna basically be mae'n wneud fan hyn. Dangos Iesu Grist, be mae Iesu wedi wneud. Sut mae Iesu wedi achub a'i alw fe fod yn apostol. Dangos Iesu yn falch. Ond yn ail, tyd i weld beth mae Iesu wedi ei wneud. Tyd i brofi hyn yn dyfywyd y hun, os nag wyt ti wedi dod yn Gristion eto. Dangos, gofyn i'r arglwydd. Arglwydd datguddiad y hunan i fi. Ac yn ola, cofiwch mae'r cyfan yn waith sy'n eiddo Iesu Grist. Dim i ni, allwn ni ddim ymffrostio yn y pethau mae Duw yn ei wneud ac yn dewis i wneud hyd yn oed trwyddo ni. A felly beth allwn ni wneud? Gweddio a bod yn ifydd i'r alwad mae wedi roi arno ni. Mwyn ei enw. Amen. Wel nawr te, i ni yn mynd i droi at y swper. Ni'n ddim yn canu eto, sori. Ni'n mynd i droi at y swper, a os nag oes gyda chi gwpan, mae cwpanau i gael ar y bwrdd wrth y drws.
Credu bod yn addas iawn bod ni'n gallu troi at yr arglwydd a cofio a chyhoeddi ei farwolaeth heddi. Mae croeso i unrhyw un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu fel ei gwaredwr personol nhw, i ddod a cymryd rhan yn y swper. A os newch chi agor yn ofalus eich top yr pacyn gyntaf te i cael yn barod, gofio bod nhw'n gallu bod bach yn tricky. Mae Paul hefyd yn dweud yn y gair yn 1 Corinthiaid 11, bod hi'n well bod chi'n gadael y cwpan a'r bara os nag ych chi'n siŵr, neu os nag ych chi'n credu, os nag ych chi wedi ildio eich bywyd i'r arglwydd Iesu, achos ych chi'n dod â barn ar eich hunan os ych chi yn. Felly mae'n sicr yn well bod chi'n gadael ei fynd heibio, ond ga i'ch annog chi wedi clywed beth mae'r arglwydd yn gallu wneud, chi wedi clywed beth mae'n ei olygu i ddod wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd Iesu bore yma, cymerwch y cyfle i droi at yr arglwydd Iesu, credu ynddo fe, gofyn iddo fe faddeu'ch pechodau chi, a rhoi eich bywyd iddo fe. Mae gair yn dweud felly, oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a drododus i chwi. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof a'n danaf. Nawn ni fwyta gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am y bara yma, yn symbol i ni o gorff yr arglwydd Iesu gafodd ei rwygo ein mwyn ni. I ni'n diolch am aberth Iesu Grist ar y groes, yr unig aberth sydd yn darparu maddeuant pechodau i ni, sydd yn glanhau calon ffrwnt yn lan. Ni'n diolch fod e wedi bod yn barod dod yn fellydd pechod ein mwyn ni. Mwyn i ni gael profi rhyddid, mwyn i ni gael profi bywyd go iawn. Bywyd yn ei holl gyflawnder gyda ti arglwydd yw. Ni'n rhoi clod i ti felly. Amen. Nawn ni agor y cwpan gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr efwch ef. Cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych chi'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Nawn ni yfed. Ni'n diolch i ti arglwydd am y cwpan, am y symbol yma o waed yr arglwydd Iesu gafodd ei dywallt, y gwaed yma sydd yn ein glanhau ni o bob anghyfiawnder, y ffynon allwn ni droi ati hi. O arglwydd, diolch i ti am gael profi maddeuant pechodau yn y fath ffordd, glanhau ein cydwybod ni, a'n gosod ni ar graig. Diolch arglwydd i bod ni nawr yn rhydd i fyw i ti, i fyw i dyblesio di, fod ein bywyd ni yn arogyldarth sy'n brydferth arglwydd i ti. Arglwydd ni'n diolch i ti y gallwn ni nawr fyw i dogonefu di. Helpa ni felly arglwydd i fyw bywyd a cerdded law yn llaw gyda ti. Helpa ni arglwydd i fyddhau i ti. Helpa ni arglwydd i digaru di, fel wyt ti wedi ein galw ni wneud arglwydd. Maddau ni ein pechodau ni eto arglwydd. Ni'n diolch fod pob pechod wedi ei faddau, ond eto arglwydd bod ni'n dod nôl fel petai gael golchi yn trad o'r newydd. Arglwydd, diolch i ti fod gyda ni sicrwydd fod pob pechod, gorffennol, presennol a dyfodol wedi ei maddau ar y groes. Ac arglwydd ni'n edrych ymlaen at y dydd pan fydd dim effaith pechod ar ein byd ni mwyach ac y byddwn ni'n cael bod mewn paradwys gyda ti. Felly arglwydd, clod i ti, diolch i ti am yr efengyl. O arglwydd, gna waith grymus yn ein plith ni, clod a mawl i ti. Amen. Wel, ni'n di orffen te gyda'r emyn olaf
ar y sgrin. Caned nef a dei ar lawr, fe gaid ffynnon i olchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion yn y ffynnon gyda hwy minnau molcha ac mi gana fyth tra bwy. Hallelujah. Felly arglwydd i ni, diolch i ti eto am dy air i ni, diolch arglwydd am dy gariad mawr tuag ato ni. Arglwydd, plis, parha i ddatgifio dy fab, nid yn unig i ni, ond yno ni, trwy ni i eraill. Arglwydd, parha i neu gwaith yn ein plith ni, os gweli di'n dda. I ni'n gofyn y cyfan, yr clod a mawl, felly, i'r arglwydd Iesu. Bendithion ni nawr dros baned arglwydd a bendithion cymdeithas ni, mwyn denw. Amen.